Madik kita Bibi bisi ngunsi ka aku siti jerita. Au. Nyadi ko iya jerita tu diberi iya nama kena kachau antu lebuh maya malam hari. Au iya tu suba ngirum ka aku jerita tu hari satu 12 hari bulan 4 taun 2021 nya bulan 4 wai. Nyu sebulan lebih ari cerita tu tu wai laban kai nama laban kalu mayuh cerita so kitai nitih turn by turn tu wai. Aaa maya malam nya sida iya sigi selalu pansut keruai au laban ke bisi lain telefon deh wai main telefon au nyadi kaban nya tadi. Laban ke bisi meli telefon baru ke benama Jang nya tadi. Nyadi bisi empat iku sida iya sekaban iya nya Amoi, Nana, Jang enggau Bibi tu. Maya nya sida sigi udah duduk dudunga beruai au tapi jam agi tumu agi pukul lapan setengah malam. Nama main game sida ne tadi nemu kita main pubg ku aku nya deh. Nya ne tadi rindang main pubg ne tadi. Enda berasai jam nyu selabuh da bai sera main game tadi nyu udah nginsit ngagai pukul sepuluh malam. Nama Nana tu tadi pulai ke bilik laban kangau ke apai iya tinggal sida tiga aja beruai. Petang ruai nya wai laban udah padam ke orang magang-magang ke setak ke setak kin tu wai mina ketengah nya aja ke agi bisi api. Aaa benung ke main telefon tadi sekali dinga resetak ulu tak bisi ninga munyi utai wai. Ninga munyi orang bekedumu bekedumu berandau. Tang enda entu deh dinga. Ninga pia Jang lalu nanya seduai iya. Weh bisi ninga munyi orang berandau seduai deh amoi. Bibi. Pia ku Jang weh. Nanya enggau ati iran. Bisi deh dinga munyi berandau tadi tang ti deh pending ke deh amai enda dinga. Tang ti deh enda mending tadi nya deh ke ninga. Nya ke nyelai iya duai. Bibi lalu nyaut, Bisi ku Bibi. Amoi madah bisi ga. Nyadi enda ingar betelai sida tiga nyebut tadi duai. Udah nya pansut baru ga Nana nyadi bilik tadi. Au neh nama deh pansut baru ga pia ku Amoi. Nadai pengawa da bilik din asuh apai tinduk mata angai ti tinduk ku Nana ga wai. Au ninga pia tadi nadai irau meh sida tiga tadi laban nyu bisi nana nya dawai ngulu sida tiga nya tadi dawai laban nana tu selalu laban nana tu dawai selalu ngasuh lekik lekik ketawa nya pemerindang sida iya aaa nama udah abih main game sida sebuat lalu meda tiktok. Au enda berasai ka hari ku sepuluh tadi nginsit ngagai sebelas setengah malam. Nyuka tetengah malam deh dinga baru ka. Hari setak ulu ne tadi chapuh didinga sida iya wai laban utai ti enda dipeda enda nemu munyi nama. Au ninga munyi nya nana lalu nanya nama munyi nya bibi. Ku iya nanya wai. Nya ke besai munyi nyawa Nana nya au nanya Bibi ne tadi. Ninga nyawa Nana nya besai tadi wai alu sunyi utai setak ulu din. Aaa enda lama udah nya utai dia naring keretik magang. Sida iya empat bela nang keretik ga. Iran ati ninga utai dulu din tang ngenyit nadai munyi agi. Tenda mukai mukai dia sida iya empat. Tang ninga munyi ukui beterauh besalak sebelah kaki lima nya. Au panjai rauh ukui ne tadi wai. Ninga munyi nya tadi sida iya empat bulu pegu nyeregu magang magang pala masai sintung bulu lengan nyerengat magang magang. Amoi seduai jang sigi ari tadi enda munyi agi laban seduai sigi nemu utai nya. Lain. Au nemu dia sebut ke aku lain tu neh weh. Lama selama datai baru ga munyi ari setak ulu nyin. Nyadi diatu nyau semak agi bunyi nya tadi. Nyadi nana tu tadi rengik rengik mai sida iya bela pulai ke bilik magang magang kite. Au nyadi nyawa nana tu nadai pampul weh. Nya pengabih peradak ke nya meh pansut ke iya. Ninga munyi sida ke deruai nya nyu bisi begau. Pansut dibu jang tadi ari bilik meda sida iya agi beruai. Au. Apu. Nama kita lalu bedau pulai? Pia ku ibu Jang nya wai. Jang parlu nyaut. Ka pulai meh kami tu ibu. Pia ku Jang. Laban bilik bibi tu tadi enda tentu jauh deh bilik amui nana ngujang sepiak-sepiak. Nyadi bilik bibi laban ke bilik bibi tu jauh deh wai. Au tang bilik amui nana ngujang tu tadi nah jauh. Sepiak-sepiak takah nyadi bilik bibi tu din setak ili din. Ka angkat tu dah tuai. Tak baru ka angkat tu dah bibi tu tadi tu ai ka mulai kediri ke setak ke kili kin aaa peda bejalai bisi senaya orang wai bejalai ngamai raga laban senaya bisi dipeda au ba dinding ruai nya dia. Laban bisi api jalai ne tadi manchar tu wai nya meh tadi bisi peda senaya. Ibu jang tu tadi dah lama tama ke bilik. Bilik jang keluar ari cermin sida ari bilik besai nya meda keluar ke ruai ke wai. Tilik nadai ka meda orang tang ninga munyi ukui au rada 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 rauh rauh panjai pama deka merung tadi tu wai. Nyau meh sida tu pulai ke bilik diri empu bibi laban ke agi bejalai ba ruai ngena picit telefon aja. Udah datai ba ruai bibi. Dia iya lalu ninjau utai ke setak ulu kin baru laban deka meda sapa ke chapuh din. Aaa tengau bibi ke ulu kin peda bibi bisi meda orang chelum sui tubuh iya wai. Aaa baka ke mayuh sida iya din laban setak ulu din tu din sigi jarang orang ngintu bilik ujung nyin. Nya ika ndai baka nya nyadi. Nyadi utai chelum tadi wai alu malik ngagai bibi ke iya. Peda ko ai. Jai amai wai gamal utai nya. Ari jauh baka ka ngagai akia dipeda bibi. Nama bibi lalu nikup ke pintu ngasak mamat lalu ngunchi pintu. Ninga pia tadi dani ni iya. Ndai bibi nama pengawa di ngingar nya nikup ke pintu nya. Pia ku ini awai angkat tadi tekenyit ninga iya nutup pintu nikup pintu nya deh. Bibi perlu nyaut eh ini bisi orang baka ka ngagai aku ari setak ulu nyin tadi. Nya meh aku tu berumban nambit pintu lalu ngunchi nya sai tubuh re nya. Tubuh ke besai iya ga udah bechurak chelum mata ga mirah. Ninga peni perlu nyaut baru. Ba iya kitai anang udu rega regap maya malam. Nuan ukai nya nemu kisah orang setak din pia ku padah kini ne tadi. Aaa bepun ari nya tadi sida iya empat pan lalu badu ga lipak beruai lebuh maya malam nadai berani laban udah kena kachau tai nya tadi tu ai. Aaa bala peninga semua nya. Abih jerita kitai. Au enda pandai eh enda panjai jerita tu tadi tu ai pandai ati pama meh. Kati ne nya kena kitai mantup ke pengerindu kitai ninga jerita. Aaa nyadi aku ngelengka ke jerita kitai naka tu dulu. Ila kitai begulai betemu baru ninga ku kuchah-kuchah jaku baru au. Anang ninga semua keep support this channel awak ke taun tu ulih mangai ngagai 100,000 subscriber ngajar aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua sigat semat selalu bye bye.